Bez cienia mnie to komiks obyczajowy wykonany jako projekt dyplomowy w pracowni projektowania gier i komiksów pod kierunkiem doktora habilitowanego Daniela Mizielińskiego. Opowiada on historię młodej kobiety, Maszy, którą czytelnik poznaje w momencie, gdy jej życie zdaje wymykać się spod kontroli. Konflikt pokoleniowy z rodziną, skomplikowane relacje z najbliższymi oraz utrata pracy, która to z kolei wiąże się z destabilizacją finansową, to problemy, które nagle nawarstwiły się na główną bohaterkę komiksu. Wymienione trudności nie motywują Maszy do działania, ale wręcz przeciwnie. Bohaterka ucieka przed rzeczywistością i dosłownie zamienia się we własny cień. Przemiana głównej bohaterki w cień jest procesem pogłębiającym się, co stanowi metaforę pogarszającego się stanu psychicznego Maszy. W utrzymaniu odpowiedniego nastroju pomaga mi dobór medium i stosowany warsztat artystyczny w komiksie. Panele rysowałam ręcznie czarną kredką, tworząc rysunek złożony z szarości o różnym natężeniu waloru. Cień natomiast rysowałam za pomocą programu graficznego, co umożliwiło mi stworzenie symbolicznej i surrealistycznej granicy pomiędzy światem ludzi i światem cienia, która w pewnym momencie zostaje złamana i przekroczona. W momencie zatarcia tej granicy Masza coraz chętniej korzysta ze swojej drugiej, cienistej formy. Jednak im dłużej przebywa w mroku, tym ciężej jest się jej z niego wyrwać. Komiks Bez cienia mnie to opowieść o samotności, akceptacji i próbie odnalezienia drogi powrotnej do samego siebie. Jest to historia dotykająca uniwersalnych problemów współczesnego człowieka, wzorowana na moich własnych odczuciach i doświadczeniach. Zależało mi, aby główna bohaterka była postacią, z którą można się zaprzyjaźnić oraz utożsamić. Stąd też wybór uproszczonego i przyjemnego w odbiorze stylu rysunku. Masza balansuje między wrażliwością a biernością. Przemiana w cień pokazuje jej skłonność do ucieczki przed problemami, ale jednocześnie jest aktem introspekcji, która pozwala jej lepiej zrozumieć siebie. Komiks o wymiarze 160 na 180 mm składa się ze 122 stron drukowanych w skali szarości na papierze ekologicznym 120 gram. Pracę zaczęłam od wymyślenia historii i rozpisania jej w postaci 13-stronicowego scenariusza. Następnie zaczęłam rysować szkice postaci i wstępne storyboardy, które przemieniałam w pełnoprawne rysunki na papierze. Kolejnym etapem było ich skanowanie oraz nanoszenie drobnych poprawek w programie Photoshop. A w przypadku kadrów z cieniem musiałam dodatkowo dorysować go na panelach odpowiednim pędzlem. Proces twórczy był więc skomplikowany i czasochłonny, a każdy etap traktowałam z dużą uwagą i precyzją. Wybór takiego formatu podyktowany został chęcią stworzenia wrażenia intymnego dziennika, przypominającego osobisty pamiętnik czy szkicownik. Chciałam, aby czytelnik odnalazł w tej formie coś bliskiego i autentycznego, jakby przeglądał zapis czyichś myśli i emocji. Opowieścią, którą przedstawiłam w takim wydaniu, staram się zachęcać innych do refleksji nad własnymi doświadczeniami, emocjami i relacjami z innymi, a w szczególności ze samym sobą.